família, kel nhos mara ku un MC Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídeo inskreve na kanal, kumenta, partilha i ativa sininhu di todos notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta vídeo li na kanal família. Oji nu sen fala di tudu kes artista ki devia ser nomiadu na CVMA. Ta sai un vídeo ta fala sobri kes artista ki nomiadu i N kontenti ku kes artista ki foi nomiadu tanbe. N sta ben fala ku kes artista ki Faze txeu susesu ki traze bons muzika, bons videoclipe ki ka tive nomiason na CVMA ki na nha opinion N ta atxaba ma es divia tinha un lugar la la na vaga i pa ser nomiadu. E artista ki N sa fala li e artista ki faze txeu susesu. CVMA sta da parabens pamodi es faze txeu traze txeu artista novu i txeu artista ki dja dura I ta mereseba kes kes nomiason li. Oji nu sen fala di kes artista ki faze txeu susesu na internet 2020, 2021 txiga ser nomiadu ki injustu na nha opinion familia. Kada kenha ten se opinion. N ta spera ma nhos ta kumenta na kumentariu di baxu sin sin i ma nhos ta i ma n ta spera ma nhos ta dexa nhos opinion. Si nhos konkorda ô nhos ka konkorda, nu ta nu ta faze prósimu vídiu ok? Kel artista ki N sta fala é Toru Oru na Denti. Toru N ta atxa ma el meresia tinha un nomiason na CVMA kel múzika li pamodi múzika li faze txeu susésu i traze un videoclipe ku txeu diversidadi i na un di kes katigoria ô revelason ô videoclipe N ta atxaba ma es tanbe devia staba inkluídu. N tene rima na kabesa, oru na denti, bu tirukadu. La bu sa intende? I tanbe mas un rapper ki N sen fala ki devia staba la propi ki fai txeu susesu, txeu susesu ku muzika es anu ku mas muzika Ghost e kantu muzika ki fai txeu susesu PCC devia staba na CVMA komu midjor rapper du anu. PCC fai txeu sucesso, PCC devia staba la, N ka sai pamodi ki es ka inklui PCC na mior rapper do ano, pamodi PCC fazi txeu sucesso ku kel musica Ghost i i un monti musica. Pode ba txoma nhas G, nu sta na avion Mi ki é pilotu, sen da pa bon Nos tudu é loku, ken ki gosta di festa ta more di noti Bebida na koku, la fami, la fami Pode ba txoma nhas G, nu sta na avion Mi ki é pilotu, sen da pa bon. I sima PCC foi txeu sucesso tanbe na kel musica Welcome to the party ku Jason Lumi ku Lucas i ku Brady Gueto. Kel musica li foi txeu sucesso nta di ngatxaba ma PCC devia staba na kel nomeason la tanbe. I sima fala un bokadu di artista ki faze txeu sucesso na internet tanbe ki devia Tene se múzika di popular di internet komu 3000 kilu i Danny Bob Living tanbe txeu fai txeu susesu N ta kritaba mi podia staba la na kel nomiason di CVMA la tanbe é un artista txeu bon i ten stadu ta traze diversidadi na ses múzika ok i xa mi fala nhos tanbe tanbe Wise tanbe e ta kritika txeu e devia tanbe staba la pa se múzika fai txeu susesu si verdadi fai txeu susesu N ta N ta kritaba mi devia sta la tanbe komu e ta ataka sistema es ka ta poi la pa família. I kel é un di kes más artista ki N ta kriditaba ma tinha txeu putensial pa ba mostraba la na CFMA. Sinti ki la nha péna nha kritika i si mi fala más un artista li tanbe el ta faze susésu tanbe, el é bon i mi ta kridita ma el ten txeu putensial pa el da. É un artista ki ta kanta txeu verson, txeu stilu di múzika. N ta kriditaba ma el mereseba tanbe staba la na CVMA ki é MC Pregu Pregu. N ta kriditaba ma el meresia staba la. Ok família. Ok, nu sen fala di más un artista ki sa ta revindika ma devia staba la, ki se nomi é César Sanches. Ken ki ka konxe César Sanches? Un artista ki ta sta ta faze txeu múzika romántiku, ta fala di se amor pa pesoas na múzika i N ta kriditaba ma tanbe si el sa fla ma el ta kridita ma el ten putensial pa el sta la i el devia staba la. É un artista ki é tenpu ta traze múzika. Si bu obi múzika di César Sanches, N ten serteza ma bu ta gosta di si trabadju, di si múzika. Kel é un brevi vídiu ki mi faze. Kes artista ki devia staba na CVMA ki ka sta. N ta konta ku nhos opinion li di baxu, li na komentáriu. N ta dexa kel otu vídiu ta pasa li na cards. Kel é nhos manu ku un MC. Obrigadu i nu ta volta, nu ta odja ate na prósimu vídiu. Nhos fika ligadu, 3F for life. Nu sta djuntu di korason. Nu bai di tudu nu ba da kel props pa kes rapás la. Ok es devia staba nomiadu na CVMA e xa nka skesi tanbe kel musika djes prendel di PCC tanbe ku Djey Solume fazi txeu susesu bu sa intendi i nta kritaba ma kes artista li tinha lugar na CVMA pa un di kes musika la ok tamo junto kel kes marka un MC é nois. Djes prende-l, djes prende-l Kre pergunta kel sinhor ajenti kuzê ki kel putu ia faze-l. Tamo junto kel kes marka un MC é nois.